Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li ajdadina wa jaddatina wa li ikhwanina wa akhawatina wa li muallimina wa li muallimi muallimina wa liman ahabba wa ahsana ilaina wa li ashabil huquqi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ya muyassira kulli asir, yassir lana kulla asir, yassir lana umurana, umurad dunya wal akhirah, fa inna taysiral asir ladaika yasir, ya muyassira kulli asir. Waltuf bina fima jarat bihil maqadir, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-muhaddits rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, dan dari Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, beliau berkata, ba'atsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan, telah mengutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu sariyah, satu delegasi. Sariyah niki bagian leman apa, batalion lah istilahnya. Jadi araq pasukan perang kaum muslimin, maka sebagian leman pasukan niki ia isiq teutus dengan menunjuk salah sopoq leman bagian pasukan niki ia jari pemimpin. Niki paran sariyah. Leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sariyah niki ndeqne tepimpin siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq sahabat lain. Laguq salah sopoq sahabat ia isiq memimpin sariyah niki. Ndeq lueq, saroya isiq utusne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangka pembebasan, pembebasan wilayah-wilayah siq araq leq Arab waktu nike. Jadi, sopoq sariyah utusne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki Sayyidina Abdullah bin Umar becerite niki bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampune ngutus sopoq sariyah. Wa ana fihim, dan saya berada pada mereka. Artinya Sayyidina Abdullah bin Umar araq leq dalem sariyah niki. Qibala Najdin, ke arah Najd. Nah, sariyah niki teutus tipaq Najd. Faghanimu ibilan katsiratan, maka mereka mendapatkan ghanimah, harta rampasan berupa unta yang sangat banyak. Fakanat suhmanuhum 12 ba'iran. Maka adalah bagian-bagian mereka, bagian-bagian dari setiap personil dari sariyah itu, 12 ba'iran, 12 ekor unta. Masing-masing dengan niki, masing-masing prajurit mauq 12 ekor unta, karena ya lueq harta rampasan isiq mauqne. Maka masing-masing leman prajurit niki mauq 12. Wa nufulu ba'iran ba'iran, atau wa nufilu ba'iran ba'iran, dan mereka diberikan tambahan seekor-seekor unta. Jadi teromboq sekiq-sekiq. Wah mauq 12, pade-padene 12, teromboq malik sekiq-sekiq. Muttafaqun alaih. Nah, niki pengaturan leq dalem pembagian ghanimah. Ghanimah isiq mauqne siq sariyah niki. Jadi kanggo niki, kanggo langsung pemimpin isiq tetunjuk niki bagi. Bagi apa isiq Maunah berupa harta rampasan. Karena siq Maunah niki unta dalam jumlah siq lueq, maka masing-masing leman masing-masing personil Sariyah niki mauq 12, 12, kemudian teromboq sekeq-sekeq, jari 13. Kemudian hadis siq ke-32. Jadi ndeqne lueq lah penjelasan tentang hadis-hadis niki. Araq beberapa hadis isiq menjelaskan tentang pembagian ghanimah. Karena niki bagian leman Kitabul Jihad. Di waktuna mendapatkan kemenangan kaum muslimin, tentu araq harta rampasan isiq tinggalna isiq dengan-dengan kafir. Maka harta rampasan niki tebagi untuk kaum muslimin isiq milu perang niki. Lamun leq pelajaran siq wah liwat ite tejelasan tentang salab. Harta salab. Harta salab niki harta isiq kaduna. Isiq kaduna, isiq pasukan kafir leq dalemne memerangi kaum muslimin. Baju besi, kemudian senjata, jaran niki, atau apapun isiq melekat leq awakne niki, niki lamun araq kemudian pasukan muslim isiq mati dengan kafir niki, maka salabne niki untuk dengan isiq mati ie, untuk dengan isiq membunuh ie. Apa isiq araq leq awakne, kemudian apa isiq kaduna berupa jaran dait senjata, niki langsung temiliki isiq dengan siq mati ie. Niki teparan harta salab. Salab, ndeqne salap, salab. Adapun ghanimah niki harta isiq tetinggalan, isiq keseluruhan pasukan kafir isiq kalah perang. Niki harta ghanimah. Araq masih istilah sebut dengan harta fai. Fai niki harta rampasan dalam bahasa ite. Laguq harta rampasan isiq tinggalan isiq dengan-dengan kafir tanpa araqne perlawanan. Niki fai siq teparan. Ye siq gen tebahas mangkin niki tentang pembagian ghanimah kance fai. Wa anhu, dan darinya, dari Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, qala, beliau berkata, qasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Khaybara lil farasi sahmain wa lirrajili sahman. Qasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah membagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauma Khaybar, pada hari terjadinya perang Khaybar, artinya suahan. Suahan terjadi perang Khaybar, dait kaum muslimin menang di dalam peperangan Khaybar niki melawan dengan Yahudi. Melawan dengan Yahudi Khaybar. Nah, memang peperangan leq dalam sejarah Islam niki tearaning dengan ere taoqne terjadi peperangan niki. Perang Badar karena terjadi leq Badar. Perang Uhud karena terjadi leq Uhud. Perang Khaybar karena terjadi leq Khaybar. Perang Tabuk karena terjadi leq Tabuk. Jadi, leq waktune terjadi perang Khaybar niki, kaum muslimin melawan dengan Yahudi, dait kaum muslimin berhasil mengalahkan dengan Yahudi. Dait araq ghanimah, ghanimah isiq tinggalan isiq dengan Yahudi niki. Lil farasi sahmain. Niki pembagian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lil farasi sahmain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagikan pada waktu terjadinya perang Khaybar itu, pira bagine? Sahmain, dua. Dua bagian. Walir rajili sahman. Dan bagi orang yang berjalan, jalan kaki, pasukan isiq ndeqne kadu kendaraan. Sahman, satu bagian. Muttafaqun alaih. Wal lafzu lil Bukhari. Hadis ini disepakati kesahihannya oleh Imam Bukhari dan Muslim sesuai dengan syarat atau standar kesahihan hadis yang mereka sepakati. Wal lafzu lil Bukhari, dan lafaz hadis ini milik Imam Bukhari. Wa li Abi Dawud, dan bagi Imam Abu Dawud dikatakan ashama li rajulin ولفرسه ثلاثة أسهم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagikan untuk seorang prajurit, prajurit muslim, ولفرسه, dan untuk kudanya, ثلاثة أسهم, tiga bagian. Jadi untuk dengan isiq apa, kedu kendaraan leq dalem perang niki, tebeng telu bagian. سهمين لفرسه وسهما له. Dua bagian untuk kudanya dan satu bagian untuk dia sendiri. Nah, jadi prajurit isiq kadu kendaraan leq waktune isiq berperang niki mauq ye telu. Lamun dengan lain, ya kendaraanne jaran. Maka jaranne mauq due, ye mauq sekeq. Adapun dengan isiq ndeqne mauq kadu kendaraan berperang niki, mauq araq sekeq doang. Mauq sekeq bagian. Nah, niki ya ketentuan di dalam fikih Islam. Kemudian hadis ketelu, وعن معن بن يزيد. Dan dari Ma'an bin Yazid رضي الله عنه قال, beliau berkata, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يقول. Beliau berkata, beliau bersabda, لا نفل إلا بعد الخمس. Tidak ada tambahan bagian dari ghanimah itu إلا بعد الخمس, kecuali sesudah seperlima. Artinya ghanimah niki tebagi juluq jari lima. Pembagian niki Allah Subhanahu wa Taala sendiri langsung bagian. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله ولرسوله ولذي القربى واليتامى والمساكين. Kan bagi lima, bagi lima. Suahane tebagi lima nikilah sise leman pembagian niki, nikilah ie siq kemudian tejariang peromboq nih. Nafal niki aran peromboq. Tidak ada tambahan dari bagian harta ghanimah itu kecuali sesudah dibagi menjadi lima. Nah, kemudian tentu untuk para prajurit isiq melu berperang. Suahane tebagi maraq nike, araq sise, ielah isiq keduang jari peromboq, peromboq untuk prajurit-prajurit niki. Siq beruq tentang jaran, jaran isiq mauq bagian leman harta rampasan niki adalah jaran isiq tekadu perang. Jaran isiq tekadu perang. Ndeqne tejauq doang, ndeq. Ya, antene bebase mayoritas ulama, berpendapat mayoritas ulama, ngumbe lamun prajurit niki jauq due jaran. Ya, karena taoqne bagian sekeq jaran mauq due bagian, jauq jaran sampai telu. Araq sekeq isiq mauq. Mbe isiq mauq niki? Isiq tekadu perang. Kecuali lamun memang sekeq dengan isiq beriang jaran, jaranne telu, laguq selapuqne tekadu perang. Ie ngedune sekeq, kemudian anakne ngedune sekeq, isiq beleqang, kemudian anak siq beleqang ngedune sekeq. Nah, niki selapuqne mauq niki. Karena selapuqne tekadu perang. Lamun due jauqne, laguq araq sekeq isiq tekadu perang, maka isiq tekadu perang niki doang isiq, ie isiq mauq bagian due niki. Niki ya menurut pendapat mayoritas ulama. Kemudian hadis ke-24. وعن حبيب بن مسلمة رضي الله عنه. Dan dari Habib bin Maslamah, semoga Allah meridai beliau, قال, beliau berkata, شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saya pernah menyaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saya pernah menyaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam نفل الربع في البدأة والثلث في الرجعة. Beliau menambahkan pembagian ghanimah itu الربع, seperempat, في البدأة, في البدأة, di awal dimulainya peperangan, artinya di waktune siq gen lekaq. والثلث في الرجعة, dan sepertiga pada saat pulang dari perang. Jadi, Tehitung ni. Mulai berangkat perang, kemudian tulakne niki tehitung. Jadi, di waktu berangkat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi seperempat. Artinya, tehitung leman berangkat niki. Seperempat leman sisa, seperempat leman sisa ghanimah. Leman sisa ghanimah isiq wah tebagi lima. Wah tebagi lima juluq, kemudian sisane, ie isiq kemudian tejariang peromboq. Peromboq untuk pasukan-pasukan isiq berperang. Nah, seperempat leman sisa niki tehitung mulai leman berangkat. Berangkat perang niki. Adapun leq waktune siq tulak, tehitung sepertelu. Beloqan sepertelu kance seperempat. Sepertelu. Sepertelu. Jadi, setiap pasukan leq waktune siq tulak niki, leman sisa harta ghanimah niki, sepertelune tebait untuk ngeromboq. Ngeromboq pembagian atau bagian isiq maune siq pasukan atau prajurit leman harta ghanimah niki. Ya. Rawahu Abu Dawud wa sahhahahu Ibnul Jarud. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan disahihkan oleh Ibnul Jarud wa Ibnu Hibban wal Hakim. Hadis ini dinilai sahih oleh Imam Ibnul Jarud, Imam Ibnu Hibban, dan Imam Al-Hakim. Jadi, kumbe nanti naraq perbedaan niki. Perbedaan leq waktune siq berangkat kance leq waktune siq tulak. Leq waktune siq berangkat sekediq, seperempat. Sementare leq waktune siq uleq sepertelu, lebih lueq. Karena leq waktune berangkat niki, ndeqne susah ni. Ndeqne susah kaum muslimin atau prajurit Islam, leq waktune siq gen berangkat perang niki. Ye masih lueq tenagene. Semangat, masih semangat. Sehingga ndeqne perlu gen teimbali dengan imbalan siq lueq. Niki imbalan dunia maksudnya. Adapun leq waktune siq tulak, waktune siq tulak niki kan berat. Wah melemah, wah melemah awak, fisik wah melemah, kemudian semangat masih wah melemah. Leq waktu dengan tulak perang niki. Kan niki secara fisik wah terkuras tenaga, kemudian secara psikis masih wah sangat sine lemah kondisi. Melene uleq doang, apalagi suah merariq. Inget bale doang. Nah, ya, antine tebeng lueqang niki. Tambahan pembagian leman bagian ghanimah. Kemudian hadis siq kelima atau siq ke-35 niki. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, dan dari Abdullah bin Umar, semoga Allah meridai mereka berdua, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunaffilu ba'da man yab'atsu minas saraya li anfusihim khassatan siwa qismati ammatil jaishi. Muttafaqun alaih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yunaffilu, beliau memberikan tambahan bagian dari harta ghanimah itu, ba'da man yab'atsu, terhadap sebagian orang yang beliau utus, minas saraya, dari kelompok-kelompok pasukan yang beliau utus, li anfusihim khassatan, bagi diri mereka sendiri secara khusus, siwa qismati ammatil jaishi, selain bagian pasukan secara umum. Artine, leman sekelompok pasukan isiq utusne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, araq sebagian isiq tebeng peromboq. Jadi, suahne tebagi untuk selapuq pasukan isiq tutus niki, araq sise leman ghanimah niki, maka bagine siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq sebagian doang. Ndeqne bagi tipaq keseluruhan. Tentu niki suahane bagi ghanimah tipaq seluruh pasukan. Dit sisane niki ndeqne tebagi tipaq selapuqne, laguq tebagi tipaq sebagian doang. Niki, nah, tergantung kemaslahatan niki. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitaq bahwa kemaslahatan leq dalem pemberian tambahan harta rampasan niki tebagi hanya untuk dengan-dengan siq khusus doang. Karena memang araq dengan-dengan isiq lamun ndeqne teromboq, protes ibarat. Niki taune siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ie isiq tebeng. Adapun sahabat isiq wah merasa cukup dengan pembagian pertama, ndeqne tebeng. Niki kemaslahatan isiq harus jadi perhatian, perhatian pemimpin leq dalemne mengambil kebijakan, kebijakan berbeng peromboq, berbeng peromboq leman sisa harta rampasan niki. Tipaq sebagian doang. Nah, niki wewenang, wewenang leman pemimpin. Kan niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isiq bagi. Sementara Rasulullah ndeqne milu, ndeqne milu leq dalem sariyah niki. Rasulullah sekedar ngutus. Sekedar ngutus. Jadi jamaah sekalian rahimakumullah, niki ya isiq hadis siq kelima. Kemudian hadis siq keenem niki masih teriwayatan siq Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Wa anhu, dan darinya, dari Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, "Kunna nusibu fi maghazina," adalah kami pernah mendapati di dalam peperangan-peperangan yang kami ikuti, al-asala, madu, wal inaba, dan anggur, buah anggur. Fanakuluhu, maka kami memakannya, wala narfa'uhu, dan kami tidak melaporkannya. Tidak melaporkannya. Atau arti leman la narfa'u niki, ndeq ku pade jauq ie uleq untuk tesimpen. Besangku ie. Besangku ie pade leq waktu peperangan niki. Artine ndeq sampai gen tejauq uleq. Niki makna leman la narfa'u, bau masih temaknai dengan ndeq ku pade badaq, ndeq ku pade badaq dengan isiq mengurus urusan ghanimah, urusan rampasan perang. Tentang ape isiq kelorangne niki. Niki leq dalam peperangan. Rawahul Bukhari, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, wa li Abi Dawud, dan di dalam riwayat Abu Dawud, "Falam yu'khadh minhal khumus," maka tidak diambil darinya, dari madu dan anggur yang kami dapati dan kami makan itu, al-khumus, seperlima. Artinya ndeqne teitung. Misalnya sahabat isiq wah ngelorang niki, wah ngelorang anggur niki, kemudian wah nginem madu niki, ndeqne itung karena tu wah meq kaken beruq bagian meq, ndeqne itung jari bagian. Karena niki makanan isiq bau langsung tekelorang. Dit niki ndeq teparan gulul. Ndeq teparan gulul, gulul mangko sepira niki. Ndeq teparan korupsi. Artine, ie mbait bagian, ie nyeboq bagian, padahal ie wah mauq bagian. Niki ndeq teitung gulul. Ndeq teitung gulul. Walaupun ndeqne sampai laporan tipaq pemimpin, pemimpin pasukan. Karena niki bau langsung tekelorang. Ndeqne perlu gen tesopoq bareh kance harta ghanimah siq lain. Jadi bau langsung tekelorang. Ndeqne perlu gen laporan. Terutama leq waktune siq butuh bareh pasukan melet nginem, melet bekakenang. Kan araq makanan, ya langsung tekelorang. Ndeq, niki ndeq ngumbe-umbe. Ya, jelasanne siq Sayyidina Abdullah bin Umar, niki leq waktune siq terjadi maraq nike, ya bebase Sayyidina Abdullah bin Umar niki, Dina Sayyidina Abdullah bin Umar niki leq dalam riwayat si lain. Ibnu Mughaffal niki ie siq becerite bahwe ie leq sopoq peperangan, leq perang Khaybar niki, ie mauq kantong, kantong berisi ape? Lemu niki, berisi lemu. Kantong kulit berisi lemu. Ie mauqne niki leq perang Khaybar isiq Ibnu Mughaffal niki. Nah, leq waktune siq wah mauq niki, kemudian ie muni kene, "La u'ti minhu ahadan." Ndeq ku gen beng sai-saine niki. Ndeq bagian. Niki ndeq paran gulul. Demene ngengat mudi, selun-selun Rasulullah araq leq mudine. Berarti Rasulullah denger ape isiq ucapanne niki. Denger ape siq ucapanne siq Ibnu Mughaffal, Rasulullah kemos. Berarti menyetujui niki. Ndeqne teparan gulul. Niki hal-hal isiq ndeqne perlu gen tekumpulan jari harte ghanimah. Jari saipun isiq ndait ie, bau ne manfaatan ie. Ndeqne perlu gen tekumpulan atau ndeqne gen teitung. Kan ente wah meq bait beruq sekantong lemu. Ndeqne teitung jari bagian leman seperlime niki. Nah, niki ie fikih. Fikih leq dalem Islam sanget isine detail mengatur hal-hal isiq terjadi leq dalem kehidupan kaum muslimin. Jari Islam niki ndeqne hanya mengajarkan ibadah isiq kaitanne hubungan manusie kance Tuhan doang. Ndeqne mengajarkan tentang solat, ndeqne mengajarkan tentang puase doang, ndeqne mengajarkan tentang zakat, tentang haji doang. Laguq apapun isiq kaitanne dengan urusan manusie, dait niki gen menimbulkan kemaslahatan untuk manusie niki mesaq, nike tejelasan dengan sangat detail di dalam ajaran Islam. قال المحدث رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال: أصبنا طعاما يوم خيبر، فكان الرجل يجيء فيأخذ منه مقدار ما يكفيه ثم ينصرف. أخرجه أبو داود وصححه ابن الجارود والحاكم. والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب. Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu ngicanin ite taufik, hidayah, sehingga keimanan siq araq leq dalem atente niki tetep araq, semakin kuat, kemudian keislaman isiq amalante semakin sempurne, sehingga leq waktute isiq menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan ite jauq iman siq kuat, Islam siq sempurne. Maraq nike masih tetunasan untuk keluarga familinte, bije jarinte, semeton jarinte. Mudah-mudahan ite pade selapuq menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah, jauq iman, jauq Islam. Kemudian untuk semeton jarinte isiq sakit-sakit tetunasan, antine tecan kesembuhan leman penyakitne. Isiq meninggal dunia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jariang kuburne pade jari taman surge. Jadi mudah-mudahan leman leq akhirat Allah ngumpulan ite kance ie pade leq dalem surge Firdaus. ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jamaah sekalian rahimakumullah, te akhiri pengajiante dengan bareng-bareng baca hamdalah, doa kafaratul majlis. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.